Hey Marie, wéi geet et? Ech wousst guer net, datt s du Mamm gi bass. Jo, dat ass mäi Meedchen, d'Mia. Oh, wéi léif! Ech gratuléieren! Den Tom ass sécherlech ganz stolz. Hatt gläicht dir awer méi wéi dem Tom, nee? Fënns de? Déi meescht soen, et gläicht dem Tom senger Mamm. Oh nee, ech fannen, et huet deng Aen an dem Tom seng Nues. Oh, merci! Meng Famill seet dat och. Et ass op alle Fall ganz, ganz léif. Wéi al ass et dann elo? Hatt huet elo 3 Méint. Et ass de sechste Juni op d'Welt komm. Ass awer alles gutt gaangen? Jo, et huet alles gutt geklappt. D'Gebuert huet nëmmen 8 Stonne gedauert. Dat ass net sou laang fir dat éischt Kand. War den Tom bei der Gebuert derbäi? Jo, e war derbäi. D'Mia an ech sinn nach zwee Deeg an der Klinik bliwwen an du si mir heem gaangen. Do hu meng an dem Tom seng Elteren op eis gewaart. Si wollten d'Mia esou séier wéi méiglech gesinn an eis nach eng Kéier wënschen. Ass et hiert éischt Enkelkand? Fir dem Tom seng Elteren net, mee fir meng schonn. Dem Tom säi Brudder ass d'lescht Joer Papp ginn. A wéi ass et bei dir? Wëlls du och Kanner? Jo, awer net direkt. D'Lisa an ech waarden nach e bëssen, mir si jo nach jonk. Jo, kleng Kanner kënnen ustrengend sinn. Jo, ech weess, meng Schwëster ass och virun 3 Joer Mamm ginn. Hatt krut Zwillingen, zwee Jongen, an déi hu vill Energie. Oh mei, do muss de fit sinn. Pass du dann heiansdo op se op? Jo, heiansdo de Weekend. Menger Schwëster hire Mann schafft oft weekends, dann huelen ech d'Kanner alt bei mech, dann huet meng Schwëster och mol Zäit fir sech. Ma du bass e gudde Monni! Jo, ech verbrénge gär Zäit mat deenen zwee, mir ënnerhuele ganz vill zesummen. Ok, ech muss elo goen.